At datayon iti maikatlo apaset, to'y teleserye anapauluan. Narawet ka at talaga, Ryan. Kalkalpas ko nagdigos, ketrimwarak iti banyo. Nakabriefat laing. Idita isuot ko kumanti shorts ko. Bigla at timak ni sir. Ingawid na ti imak. Inarakop nak. Iwagsak ko kuma. Ngem, ne. Insaloket na meten ti rinibo diti brief ko. Iti tantyak 5,000 nga tadayjay. Di ka nagpaka Nagkaryam ligiti ima na. Manipod nga to. Nagpababa. Kas jay gayam ni sir. turta ken ba Kas lama ariyekak amang panunot. Ngimne. Naglaing ni sir. Nalalaing pa'y ngim ni ma'am. bye-bye Kas lamarusok ak idiununa na. Ngimne. Champion na champion. Champion na champion met gayam ni sir. Na ulit-ulit tinapasamak. Agingga nagawid kami. Ti pagsayaatan na. Tunggal adda mapasamak. Addamet maisaluket arinibo dito'y brief ko. Ita nakabusbusugen ti wallet ko. may sakit sinong tira Idiadda kami iti balayda. Jack ammo no kasano amaliklikak ida nga gasawa. Awan ti ammo ni sir iti mapaspasamak mi ken ni ma'am. Awan met ammo ni ma'am iti mapaspasamak mi ken ni sir. Nabayag nga awan ti napasamak iti nagbabaitan mi. Iti naminsan na malem. Nagpakada ni sir tamapan kano og atendar iti party. Ket baka bigat to kanun asumangpet. batiak ngagmay Saan asimurot ni ma'am ta for the boys party kano. nakundong mo Nairanapay nga awan manen ti katulong da babae. Kunampay apagalas 8 pay laeng ketaddan ni ma'am iti kwarto. nagpaka Impapasmin ti iliw. batit pakalag-lagi pa Idito ulitin mi kumati na pasamak. bekam Ininot ang naglukat tiri daw. ken baul nga ayan ti Adda ni sir. Por Diyos. Santa Maria Ababasit. Sa santo adi pinakugit. Adda ni sir. ng puso Naimbaglaengin. Tanakapaglemeng ni ma'am iti sirop ti kama. tasara Ngem kasanong rod itan. Ket mailiw kano unay ni sir kanyakon. karita Mailiw ak unay ken kan. Nabayag day dinautin. Immarakop adagos ni sir. Ni apeng awan ti badong. Siguro paspasungadan nakmad nga taya. Awan tinesaok. Aguray ka. Apay akas lakalkalpas mo kuha. Kinunan ni sir. Bigla ti makder ket pinasged na ti silaw. sinong tirakra Kasta unay ti panangiwaras na ti panagkita na. Idita agbalawak ti makdera kadagos. Umay kakit din sir. Tila adamat madlam mo. Uray kalkalpas ko ket mabalin manen. Ginuyod ko isuna iti kama. Ket ditan nga inpapas na. Tay dati nga aramidan na kaniya. Kalpasan na. Linukatan na tay wallet na. Ket nangipapet-pet manen. Itilima akulay asol. magmagnaak iti
Naamuan nga rod ni ma'am ti relasyon mi ken ni sir. Ket sa anin anagun uni sakbay arimuan. Nupay naamuan ni ma'am ti amin. Nagtultuloy latta ti relasyon mi ken ni ma'am. Apulos biag ko malip. Na minsan manen amalem. Nagpakada ni sir, tamapan manen agatendar iti business party. Ket sigurado atengan ton ti rabii no makaawit. Naira namanen adakda kami ken ni ma'am tinabati iti balay. Anya ket di na pa nagbuenas. Diro ni ayat ng 5 pa laeng nga minutos tinapalabas. Idi taadda manen ni ma'am. Ginuyod nak ket inturong nak iti kwartuda ken ni sir. iman nagkakaan. Insalpak ni ma'am tay DVD. Ket ditan anagbuya kami iti makapagagar a pelikula. Kunana atuladen mi kano ti mabuy-buya mi. Karugrogi pay laeng ti mabuya. Ket rinugyan mi metten ti laban. Nakapasged ti silaw. Ket makita ti husto a pakabuklan ni ma'am. Anyan a pamabi. Kunampay. Diyakon inkaskaso tay mabuya. Ket inpankon tay naadal ko ken ni sir. Dagiti Agkakamakam idintira ni treat ti kama. Kinagpugsa-pugsat nga anang sab. Idi tabigla naglukat til daw. Addan ni sir. Numuna ta nakabarikes ken kuana tay paltog na. Maituloy to. Abangan ang susunod na kabanata. bay Adda nga ta madesgrasya. Abangan. luluag in kakad punasen. Dagitoy sa saibek in kakad indingan. Ni ay ayatek inagman naglikodan.